fil qasimah aw fil lughatil arabiyyah asalun ana ya naqulina wa hadha sahibi ismuhu Ikmal wa hadhihi sahibati ismuha Rahma wa hadhihi sahibati ismuha Latifah Ashifa. Nanu min fil qasimah sanashrah anil mubtada wal khabar. Baik, ismina nandurina ana sa'ashrah ilaikum jami'an anil mubtada wal khabar. Baik, isma'uni jaydan waftamuni jaydan. Muallim huna al-ustad Ramadana MA. Next, wa firqati haula'il anfar. Nandurina dari ismi Latifah Ashifa Rahma Prilana wa Bismul Abrar. في هذه القصة في هذه الوقت أنا سأشرح إليكم جميعا عن المبتدأ والخبر. هيا اهتموني جيدا واسمعوني جيدا. Baiklah, saya Latifah Ashifa akan menjelaskan tentang mubtada dan khabar. Mubtada yaitu isim marfu'un fi awalil jumlah, yaitu isim yang berharakat dhammah di awal kalimat. Yang kedua yaitu khabar. Khabar adalah ismun marfu'un yuqawwinu ma'al mubtada fi jumlatin mufidah, yaitu isim yang berharakat dhammah yang bersatu dengan mubtada agar menjadi kalimat yang sempurna atau dapat dipahami. Khabar adalah suatu hal yang menjelaskan keadaan mubtada dan bisa menyempurnakan arti mubtada yang pada bahasa Indonesia dikenal dengan predikat. Mubtada tanpa khabar tidak jelas maknanya disebut khabar tanpa didahului mubtada. Syarat mubtada yang pertama, mubtada harus rafa atau berharakat dhammah. Yang kedua, isim yang menjadi mubtada berupa isim ma'rifat. Yang ketiga, isim yang menjadikan mubtada yaitu isim maknawi dengan makna ibtida. Yang kedua, syarat khabar. Yang pertama, khabar harus berharakat rafa atau dhammah. Yang kedua, khabar harus nakirah. Yang ketiga, khabar harus diselesaikan dengan mubtada baik jelas kelamin, mufrad, mutsannah dan jamak. Saya akan memberikan contoh mubtada khabar. Al-ustazu maridun, artinya ustaz itu sakit. Al-muslimu salihun, artinya orang muslim itu saleh. Al-waladu nasitun, artinya anak itu rajin. Ketentuan mubtada dan khabar harus sesuai dari segi bilangannya. Satu, apabila mubtada dibuat dari isim mufrad, maka khabar pun harus dibuat dari isim mufrad. Contohnya, al-muslimu hadirun, artinya seorang muslim itu hadir. Dua, apabila mubtada dibuat dari isim tasniyah atau mutsanna, maka khabar pun harus berupa mutsanna. Contohnya, al-muslimani hadirani. Dua, artinya orang muslim itu hadir. Tiga, apabila mubtada dibuat dari isim jamak, karenanya khabar pun juga harus dibuat dari isim jamak. Contohnya, al-muslimuna hadirun, artinya beberapa orang muslim itu hadir. Ketentuan yang kedua, mubtada dan khabar harus sesuai dari segi jenisnya. Yang pertama, apabila mubtada dibuat dari segi isim muzakkar, maka khabar juga harus dibuat dari segi muzakkar. Contohnya, al-muslimu shabriyun, artinya orang muslim itu soleh. Yang kedua, apabila mubtada dibuat dari isim muannas, maka khabar juga harus dibuat dari isim muannas. Contohnya, al-muslimatu sholihatu, artinya orang muslimah itu solehah. Yang ketiga, apabila mubtada dibuat dari jama untuk khairi akhir, maka khabar bisa dibuat dari jama muannas atau mufrad muannas. Contohnya, asy-syajaratu kabiratun, artinya pohon-pohon itu besar. Tayyib, ana sa'ashrah ilaikum anil amsilah fi mubtada wal khabar.
isma'uni jaydan muhtamuni. Isma'u unduru bila amsilah. Al-misal al-ustadu maridun. Ma'nahu ustad itu sakit. Wa al-muslimu salihun. Orang muslim itu soleh. Al-waladu nasyitun. Anak itu rajin. Antiku bilu Indonesia. Jadi setiap mufradat yang kita lihat dan yang kita dengar, misalkan kita memberikan mufradat yang muannas, maka jikalau kita lihat atau kita berikan mufradat yang muannas, maka nanti dua-duanya sama muannas. Dan jika kita meletakkannya di muzakkar, maka nanti semuanya akan menjadi muzakkar. Dan yang namanya mubtada wal khabar itu saling bersampingan. Jadi gak ada yang namanya mubtada bisa berdiri sendiri dan khabar bisa berdiri sendiri. Jadi mubtada dan khabar itu saling bersampingan. Jika mubtada berdiri sendiri, maka tidak akan menjadi mubtada. Dan jika khabar berdiri sendiri, maka tidak akan menjadi mubtada khabar. Nih yang saya bilang tadi, apabila mubtada dibuat dari isim mufrad, maka khabar pun harus menjadi isim mufrad. Di sini al-muslimu hadirun, maka di sini mufrad al-muslimu hadirun juga mufrad. Dan tidak ada yang namanya al-muslimu mufrad hadirun musanna. Itu tidak akan menjadi mubtada khabar. Makanya sama-sama konteks, sama-sama baik didengar dan benar al-muslimu hadirun. Tidak ada yang namanya mufrad dengan musanna. Jadi balance mufrad dan mufrad. Oke. Apabila mubtada dibuat dari isim tasniyah musanna, maka khabar pun harus berupa musanna. Al-muslimani hadirani atau al-muslimani shaimani. Banyak kawan-kawan. Artinya dua orang muslim itu hadir. Al-muslimani dua orang muslim, hadirani itu hadir. Dan ini musanna juga karena di sini hadirani. Oke, apabila mubtada dibuat dari isim jamak, karenanya khabar juga harus dibuat dari isim jamak. Contohnya al-muslimuna hadiruna. Di sini al-muslimuna di sini sebagai jamak dan hadiruna sebagai jamak juga. Fil misal akhar al-muslimuna hadiruna au shaimuna au kadhibuna, yang artinya fil lughatil arabiyyah al-muslimun hadirun, yang artinya beberapa orang muslim itu hadir. Oke, mubtada dan khabar harus sesuai dengan segi jenisnya. Apabila mubtada dibuat dari segi muzakkar, maka khabar juga harus muzakkar. Oke. Al-misal al-muslimu sholihun, yang artinya orang muslim itu soleh. Ketentuan, apabila mubtada dibuat dari isim muannas, maka khabar juga harus dibuat dengan isim muannas. Contohnya al-muslimat sholihat, al-muslimat sholihat, orang muslimah itu solehah. Yang ketiga, bila mubtada dibuat dari jamak untuk ghairi akil, maka khabar bisa dibuat dari jamak muannas atau mufrad muannas. Contohnya asy-syajaratu kabiratun, asy-syajaratu kabiratun, yang diartikan sebagai pohon-pohon itu besar. Kami dari kelompok Singa, kami meminta maaf atas kesalahan kami maupun dari tutur kata atau perilaku. Jika ada kata-kata yang salah, itu datangnya dari kami, dan jika ada kata-kata yang benar, itu datang dari Allah. Dan kita benar di mata orang yang tepat. Billahi taufiq wal hidayah wa ridwan wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.